Roedd S4C eisiau staff oedd yn gallu darlledu eu doniau. Diolch i brentisiaethau, roedd modd iddyn nhw gynhyrchu eu staff eu hunan. Roedd S4C eisiau chwstrellu syniadau newydd i busnes er mwyn cael hwb creadigol. Felly fe wnaethon nhw dewis doeth i recrwtio prentisiaid. Gan ganiatau iddyn nhw fanteisio ar gronfa dalen a chyflwyno rhaglen hyfforddi sy'n dysgu'r sgiliau swydd benodol hanfodol hynny i'w staff. I weld beth all prentis i wneud i dy busnes di, chwilio am Prentisiaethau Cymru. Dewis doeth.